Можно, да? Подскажите, что у вас за акция? Читай. Наберите срок. А, всем, да. До скольки?